vai col destro sinistro vai che fa? no! scarica, scarica, scarica scarica la tosta, scarica la tosta vai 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 a destra ci sta l'allievo il nuovo ci sta frontale, frontale vai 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 bussa dai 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 bene vabbè va bene che cazzo ci sta? va bene Se finisci più l'uomo non è se finisci Da poi riusci a riusci Mi fatti un impatti Troppo poco Eh va giù Niente, metta la maglietta Prendi Come cosa è finita fatta da me? Me ne fregano cazzo, ecco Ma di che si fa? Si Ma il vuo Ma dove avete? Dai come è andata? Ma non facciamo gli scherzi Ma che cazzo fai? Ma stai scherzando Lo sa che stai a fare Lo sa che stai a fare Fammi mettere una maglietta Mi stai a morire, mi tutta sudare E la città lo prendi Dai non fateci trovate Non ci senti mai Facci ai due scagni Vado tu i due scagni Per favore Venta la verità Venta la verità che questo insieme ai caschi Io ti fai qua Ma ti fai qua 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 Eh? Eh sì Ti fai qua Ti fai qua Mi finiti Mi finiti comunque Hai Per che se la finiti Oh Succede qua Questa di famiglia Questa di famiglia Questa di famiglia Mi finiti Eh Mi finiti Poi mi finiti Poi mi finiti Eh Ma che stai a fa? Oh Mi rendete quando è cuore? Eh Ma che sta a sapere? Eh Ehm Ma che ci ti permesso! Oh Oh Ma a me capito Ma che no Ma che no Mi senti Ma lo Fai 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 Vai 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 Fai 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 Vim Fai vai ma vai metti me la ventana a facci fermati va va si fai la ventana vai dai vai vai arriva il giugno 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 lascia lascia li metti anch'io eh mi hai messo il giugno faccio la madonna andrò pure tu vai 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 giugno giugno vai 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 no no capite capite in basso traloni mi recente giugno è ancora buono è ancora buono è il faglio è buono è il faglio è il faglio non è capito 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 ma ti faccio ma ti faccio non è capito ma hai